telespetadores, benvindu novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba vizita Xefe Estadu nian ba Indonézia, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Iha vizita ba Indonézia, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo simu diretamente husi nia omólogu iha Palásiu Prezidensiál iha Bogor, Jakarta. Iha enkontru ne'ebé hala'o durante minutu balu nia laran, Xefe Estadu na'in-rua ko'alia kona-ba relasaun bilaterál no mós kestaun importante balun. O presidente Joko Widodo e eu tivemos uma discussão muito franca e frutuosa durante o tête-à-tête e a reunião bilateral, e na qual discutimos uma série de questões de natureza bilateral entre os nossos dois países. Tivemos também a oportunidade para trocar pontos de vista sobre a região e sobre as questões internacionais que são do interesse dos nossos dois países. Iha nia primeira vizita ne'e, Lú-Olo mós aproveita hodi agradese apoiu Estadu Indonézia nian ba Timor-Leste iha prosesu adezaun ba ASEAN. Timor-Leste agradece o apoio contínuo do governo da Indonésia na adesão de Timor-Leste à ASEAN. E, mais uma vez, gostaria de reiterar a importância que Timor-Leste atribui à sua adesão à ASEAN e ao compromisso de aderir à ASEAN. Iha Indonézia, Francisco Guterres no Jokowi asina mós memorandu entendimentu no ko'alia mós kona-ba evita dupla tributasaun. Prezidente Repúblika no delegasaun to'o fali mai Timor-Leste iha loron 30 fulan Juñu tinan 2018. Ekipa kobertura, GMN. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos hateten AMP forma bankada ketak-ketak bazeia ba akordu pré-eleitorál. Kona-ba preokupasaun opozisaun iha Parlamentu Nasionál, Deolindo konsidera hanesan kestaun polítika. Koligasaun partidária Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, ne'ebé deside forma bankada ketak-ketak iha Parlamentu Nasionál bazeia ba akordu pré-eleitorál. Tanba ne'e, Deolindo dos Santos konsidera preokupasaun husi opozisaun iha Parlamentu Nasionál hanesan kestaun polítika. Deolindo dos Santos hato'o deklarasaun ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu do Governu Dili. Ha'u atu dehan ba ita-boot sira katak kestaun ne'ebé ke agora iha debate daudaun ne'e, iha kestaun ne'ebé ke mais polítiku. Kestaun polítiku ne'ebé ke la ko'alia ba, la kabe ba buat balu ne'ebé ke la kabe ba tribunál nia servisu. No entantu, até agora la iha prosesu ida ne'ebé ke eziste iha Tribunál Rekursu. Tanba Tribunál Rekursu só bele pronunsia buat ruma, ou hatete buat ruma, ou deside buat ruma, kuandu bainhira iha prosesu. No entantu, até agora la iha prosesu ida ruma maka iha Tribunál Rekursu kona-ba buat sira ne'ebé ke agora la'o daudaun ne'e. Dala ida tan kestaun sira ne'ebé ke iha ne'e kestaun mais polítiku ne'ebé ke partidu polítiku sira ne'ebé ke agora daudaun iha asentu parlamentár mak bele fó resposta ba buat sira hanesan ne'e. Mas loos duni ka lae, AMP atu forma bankada tolu ne'e tuir lei ne'e bele ka lae, husi Tribunál Rekursu nia haree? Saida maka akontese katak ita hotu hatene katak bainhira AMP manán eleisaun ne'e nia bá ho lista ne'ebé ke na'in-rua AMP nian. Agora, sira-nia koligasaun ne'e, koligasaun ba fins eleitorais, ne'ebé ke ida-ne'e maka sira halo, ida-ne'e sira-nia akordu ka estatutu be AMP ne'e maka determina iha ne'ebá, ida-ne'e maka presiza haree iha sira-nia estatutu rasik, sira maka hatete iha ne'ebá. Antes ne'e portavós AMP deklara ona katak, AMP deside forma bankada ketak-ketak iha Parlamentu bazeia ba akordu pré-eleitorál. Entretantu, AMP kompostu husi bankada tolu iha Parlamentu Nasionál, mak hanesan Partidu CNRT, PLP no KHUNTO. Maia Gusmão, Ferdi Soares, GMN. Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura sei fó prioridade hodi diskute sosa kareta foun ba deputadu sira. Lideransa Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura preokupa ho transporte ba deputadu sira, tanba to'o oras ne'e la iha transporte adekuada hodi fasilita deputadu sira hala'o sira-nia knaar nu'udar órgaun fiskalizadór. Primeiru Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Angelina Sarmento hateten, deputadu sira presiza fasilidade hodi hala'o sira-nia servisu serví povu. Kona-ba viaturas ba deputadu sira, ida-ne'e mós sai prioridade ajenda ba Parlamentu ida-ne'e, tanba deputadu sira ne'ebé mak mai servisu iha Parlamentu, sira presiza fasilidade atu bele fasilita sira-nia servisu. Baibain iha ita-nia sosiedade sempre haree deputadu sira ho kareta marka Prado. Maibé ba deputadu sira la'ós kareta nia marka. Importante mak fasilidade. Fasilidade atu bele ajuda deputadu sira-nia servisu, tanba uma vez sira simu ona pose iha Parlamentu Nasionál, sira hanesan titulár husi segundu órgaun soberanu ida-ne'e, sira presiza iha fasilidade atu bele hala'o sira-nia knaar ho di'ak, hodi bele reprezenta povu iha Parlamentu ida-ne'e. Maski nune'e, Angelina seidauk bele esplika klaru kona-ba atu sosa kareta foun ka lae, tanba ida-ne'e kompeténsia Konsellu Administrasaun Parlamentu Nasionál nian. Nelis Tapo, Eliu Gaio, GMN. Klibur estudante ensinu sekundáriu ezije Prezidente Parlamentu Nasionál kinta lejizlatura atu labele sosa kareta Prado, tanba kareta ne'ebé iha sei bele utiliza ba tinan lima. Keis rejeita totál ba desizaun Prezidente Parlamentu Nasionál. Ezijénsia ne'e estudante sira hato'o liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha kampu futeból Becora, Dili. Estudante sira promete katak bainhira ezijénsia ne'e la iha solusaun, sira sei organiza malu hodi halo asaun pasífiku hasoru deputadu kinta lejizlatura ne'ebé lidera husi Araun Noé de Jesus. Klibur estudante ensinu sekundáriu keis hakarak husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál mak hanesan tuirmai ne'e. Hato'o keixa ba Ministériu Públiku no Tribunál hodi hatún mandadu ba Komandu PNTL hodi halo kapturasaun ba eis-deputadu sira ne'ebé mak seidauk entrega kareta Toyota Prado to'o no hapara hola Prado foun. Husu ba membru Parlamentu Nasionál atu haktuir desizaun ne'ebé maka membru Parlamentu Nasionál kuatru lejizlatura no Konsellu Administrasaun Parlamentu foti ona hodi kontinua uza nafatin kareta ne'ebé maka eis-deputadu terseira lejizlatura uza. Tanba kondisaun kareta hirak ne'e sei di'ak hotu. Husu ba eis-membru Parlamentu Nasionál atu fó fila fali kareta Prado ne'ebé maka sira uza tanba osan 8000 ba leilaun Konsellu Sekretariadu Parlamentu Nasionál dezenvolve fila fali ona konta bankária eis-membru Parlamentu terseira lejizlatura. Antes ne'e, Movimentu Universitáriu Timor Lorosa'e mós hato'o ona sira-nia ezijénsia ba Prezidente Parlamentu Nasionál atu bele hanoin uluk hodi sosa kareta Prado, maibé tenke hanoin uluk atu servisu ba povu ne'ebé sei moris iha kiak nia laran. Antes ne'e mós Prezidente Parlamentu kinta lejizlatura Araun Noé deklara ona katak sei aprezenta proposta ba Konsellu Administrasaun Parlamentu Nasionál kona-ba sosa kareta Prado foun ba deputadu kinta lejizlatura nian. Evaristo Maris, Jaime dos Santos, GMN. Lideransa koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, konsidera desizaun Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo la konsistente, tanba hamoos membru governu dawalu balun ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Koligasaun AMP fó konsiderasaun másimu ba desizaun Prezidente Repúblika nian ne'ebé uza nia podér konstitusionál fiskaliza lista membru governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Primeiru Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento hateten, tuir Konstituisaun, Prezidente Repúblika iha knaar atu liga nia podér konstitusionál ho órgaun soberanu sira seluk. Maibé Prezidente Repúblika tenke komunga mós prinsípiu prezunsaun inosénsia, tanba tribunál seidauk foti desizaun ruma kona-ba indivíduu ne'ebé atu sai membru governu dawalu. Kaer ba Konstituisaun, Prezidente da Repúblika mós iha knaar ida atu bele liga ninia servisu, ninia podér konstitusionál ho órgaun soberanu sira seluk. Maibé ita mós tenke kaer ba Konstituisaun artigu 34, ne'ebé dehan katak arguidu hotu ne'ebé maka iha prosesu hela, ita tenke konsidera sira nu'udar prezunsaun de inosénsia. Bem, se Prezidente mantein ninia pozisaun, ita mós presiza haree desizaun ida-ne'e koerente ho Prezidente nia desizaun sira fulan hirak liubá ka lae. tanba iha sétimu governu konstitusionál liu, nomeadu husi primeiru-ministru do sétimo governo constitucional. Iha ministru lubuk ida ke públiku hatene ona, la'ós segredu katak sira mós iha prosesu nia laran, halo ona, presta ona deklarasaun ba instituisoens relevantes ho servisu judisiáriu nian. Maibé prezidente la uza nia podér konstitusionál ida-ne'e, mas kontinua fó pose ba sira. Agora, ita hakarak haree prezidente konsistente ka lae, se ida uluk ne'ebé maka ita bele dehan katak kazu ne'e la'o ona iha tribunál, iha Ministériu Públiku, maibé prezidente la importa ba kestaun ida-ne'e, fó pose daudaun ba sira, mas tansá mak iha governasaun ida-ne'e, prezidente halo ida-ne'e. Daudaun ne'e, lideransa AMP, Kay Rala Xanana Gusmão, haruka ona karta kontestasaun ba Prezidente Repúblika hodi haree didi'ak nia desizaun hirak ne'e. Nelis Tapo, Hélio Gaio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo liuhusi xefe Kaza Sivíl klarifika ba públiku katak hanesan Prezidente Repúblika la veta lista membru oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Maibé husu ba líder másimu oitavu Governu Taur Matan Ruak atu tetu tanbasá mantein naran hirak ne'e. Tuirmai ita akompaña deklarasaun kompletu husi xefe Kaza Sivíl Francisco Maria de Vasconcelos. Prezidente Repúblika, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, iha serimónia solene iha Palásiu Lahane, fó pose ba iha loron 22 Juñu liubá, ba Primeiru-Ministru oitavu Governu Konstitusionál, Señór Taur Matan Ruak. Hafoin tomada de pose, Primeiru-Ministru tuir kedas tomada de pose ba ema liu na'in 20, hanesan membru oitavu Governu Konstitusionál. Iha média nasionál, no tuir kedas média iha rai-liur, fó sai informasaun no interpretasaun ne'ebé la loos katak Prezidente da Repúblika la veta ka rejeita ema balu iha lista ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru indizitadu husi AMP. Tanba ne'e, importante Prezidente da Repúblika fó informasaun ne'ebé loos, hodi lori hakmatek no kria ambiente ne'ebé di'ak, atu nune'e oitavu Governu Konstitusionál bele hala'o nia servisu no tane aas ba ita-nia povu no rai doben nia interese. Prezidente Repúblika seidauk veta ema ida nia naran iha lista ne'ebé propoin husi Señór Taur Matan Ruak, ne'ebé agora hala'o daudaun nia funsaun konstitusionál hanesan Primeiru-Ministru. Prezidente Repúblika husu atu konsidera fali no pondera ka tetu razaun tanbasá mantein naran sira-ne'e iha lista membru oitavu Governu Konstitusionál. Prezidente Repúblika mós siente ka hatene katak membru governu sira iha responsabilidade kriminál no tenke hetan suspensaun husi servisu atu nune'e bele hatán iha tribunál. Hodi nune'e labele hakanek sentimentu ita-nia povu nian. Membru governu sira iha responsabilidade kriminál no tenke suspende kedas husi sira-nia funsaun atu bá hatán iha tribunál, wainhira hetan ona akuzasaun definitiva ba krime ne'ebé bele hetan kastigu liu tinan 2. Artigu 113 Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nian hatete katak membru governu iha responsabilidade kriminál. Responsabilidade kriminál husi membru governu sira haree momoos ona iha artigu 113.1 iha Konstituisaun RDTL. Pontu 1, artigu 113 Konstituisaun nian hatete hanesan ne'e: Membru governu ne'ebé hetan akuzasaun definitiva katak hala'o krime ida ne'ebé bele hetan kastigu liu tinan 2, tenke hetan kedas suspensaun katak labele hala'o nafatin nia knaar hodi tuir prosesu tribunál. Númeru 2, artigu ne'e nian hatete katak membru governu ne'ebé hala'o krime ladún grave ka boot no bele hetan kastigu kadeia la liu tinan 2, bele hetan mós suspensaun nu'udar membru governu. Maibé, tanba krime ladún grave ka boot, Konstituisaun Repúblika determina katak Parlamentu Nasionál mak tenke deside membru governu hetan suspensaun ka lae. Pontu rua, hasai husi Konstituisaun rasik hatete, bainhira membru governu hetan akuzasaun definitiva katak nia halo krime ne'ebé bele hetan kastigu la liu tinan 2, Parlamentu Nasionál mak deside se governante ne'e tenke hetan suspensaun ka lae. Segundu Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Luis Roberto, deklara, kazaku ne'ebé membru governu Partidu KHUNTO uza iha serimónia tomada de posse oitavu governu mak uniforme Partidu KHUNTO. Serimónia tomada de posse oitavu governu konstitusionál ne'ebé hala'o iha Palásiu Nobre Lahane loron 22 fulan ne'e, membru governu husi Partidu KHUNTO uza kazaku diferente ho membru governu husi Partidu PLP no CNRT. Kona-ba diferensa kazaku ne'e, Vise-Prezidente Luis Roberto esplika, ida-ne'e mak uniforme ka farda husi Partidu KHUNTO. Membru governu husi Partidu KHUNTO uza uniforme ida, tanba simu orientasaun husi Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar. Luis Roberto mós esplika kona-ba sentidu kores ne'ebé kombinadu iha kazaku ne'e mak hanesan, kór metan hanesan nakukun no kór mutin hatudu naroman. Ida-ne'e hanesan farda uniforme ida husi Partidu KHUNTO nian rasik, ne'ebé dezain mai husi ami-nia Konselleiru Superiór duni. Ne'e mak hatudu katak hasai metan ne'e hanesan buat ida nakukun, mutin ne'e naroman. Ita kuandu sai ema servidór, ou sai membru governu, sai servidór, labele hanoin ukun iha fuan de'it, maibé hanoin mak serbí, katak hasai povu husi nakukun ba naroman. Ida-ne'e maka símbolu ne'ebé hanesan ami-nia membru governu sira hatais wainhira kuandu simu pose. Karik simu orientasaun husi konselleiru duni mak ita-boot sira uza? Sin, buat hotu-hotu ami sempre simu orientasaun husi Konselleiru Superiór do partidu. Entretantu, membru governu husi Partidu KHUNTO ne'ebé simu pose iha loron 22 fulan Juñu tinan ne'e hamutuk na'in hitu. Celestina Teles, Hélio Gaio, GMN. Reprezentante Partidu Frente Mudansa no UDT iha Parlamentu Nasionál konkorda harii ho bankada ida. Hafoin bankada koligasaun partidária Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku Nakfera iha Parlamentu Nasionál, ikus mai reprezentante Partidu Frente Mudansa no UDT deside hodi harii bankada ida. Primeiru Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Angelina Sarmento, hato'o asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál. Iha líderes bankadas diskute mós kona-ba pozisaun husi FDD nian, ne'ebé iha kompozisaun ne'e iha partidu tolu mak iha laran, PUDD, UDT ho Frente Mudansa. Agora, kestaun ida-ne'e levanta husi bankada Fretilin ho PD nian, atu bele rezolve lalais kompozisaun ou konstituisaun de bankada husi FDD nian, tanba ne'e fó implikasaun mós ba kompozisaun husi konstituisaun Komisaun Espesializada Permanente nian. Agora, no entantu, iha momentu agora, bankada partidu rua, bankada rua, maka iha ona konsensu ka konsertasaun entre sira, liuliu bankada UDT ho Frente Mudansa, atu oinsá mak sira bele iha konsensu ida, atu bele harii bankada ida, mas ida-ne'e mós, asuntu ida-ne'e sira aprezenta ona karta ba Señór Prezidente do Parlamentu atu toma konsiderasaun. Antes ne'e, Prezidente Konsellu Polítika Nasionál FDD, Agostinho Gomes, deklara disolve koligasaun FDD, tanba partidu tolu ne'ebé reprezenta FDD iha Parlamentu Nasionál la obedese ba estatutu no polítika FDD. Nelis Tapo, Hélio Gaio, GMN. Durante ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste monta CCTV hamutuk 16 iha kruzamentu sira kapitál Dili, liuliu fatin sira ne'ebé hamosu engarrafamentu. Kámera hirak-ne'e apoiu tebes servisu PNTL tanba bele halo ona gravasaun ba asidente tráfiku no infrasaun ne'ebé akontese iha terrenu. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo hateten, aleinde grava engarrafamentu ho asidente tráfiku, kámera CCTV mós deteta ona suspeitu ba kazu furtu agravadu ne'ebé akontese semana kotuk iha rotunda Elemloi. Iha akontesimentu ne'ebé CCTV konsege grava maka ema na'ok osan dolar 8000 husi sidadaun xineza iha kareta. Tanba ne'e ho kámera CCTV 16 ne'ebé monta iha Dili laran, ajuda tebes PNTL ninia kontrolu sirkulasaun transporte iha kruzamentu, bainhira membru tránzitu la hetan kámera bele ajuda grava. Maski seidauk atinje 100%, maibé 85% bele ajuda servisu PNTL iha área operasaun iha terrenu. Nune'e kámera CCTV nia funsaun mós atu profisionaliza knaar PNTL ligadu ho utilizasaun sistema eletrónika internet. Kazu ruma maka akontese, kazu furtu ne'ebé akontese iha área Elmlu nian. Ita kaptura, identifika suspeitu liuhusi kámera CCTV nian. Portantu, ida-ne'e pontu pozitivu tebetebes. I nune'e mós infratór sira ne'ebé mak PNTL kaptura. Mezmu ke infratór ne'e rasik la hatene katak razaun saida maka PNTL prende sira-nia, sira, ou sira-nia objetu liuliu motór. Tanba ita-nia kámera CCTV apoiu tebes PNTL. Tanba ne'e maka kámera CCTV nia pontus pozitivu ne'e fó apoiu tebes ba ita-nia PNTL. Mezmu ke seidauk bele atinje 100%, maibé ami bele hatete ba ita-boot sira katak bele 85% ne'e ajuda PNTL hodi hala'o knaar ne'ebé maka PNTL iha, hodi profisionaliza knaar ne'ebé maka ami iha, ligadu mós ba utilizasaun sistema, liu sistema eletróniku ne'ebé maka ita estabelese tanba polísia tempu agora la'ós polísia ne'ebé maka servisu manuál, servisu mós eletróniku, liuliu uza internet. PNTL munisípiu Dili kuaze 85% ne'e utiliza internet. Portantu, ida-ne'e maka ami bele haree katak CCTV nia pontus pozitivu maka fó ajuda tebes ba PNTL. I la'ós fó de'it pontu pozitivu PNTL, maibé mós fó mós vantajen ba ita-nia utente sira ne'ebé utiliza transporte públiku dalan ne'e. Fasil para ami bele identifika sira lalais i kontrola sira, kanaliza sira, kuandu sira la'o sala dalan ruma ou sinais sira ne'ebé sira konta karik, ami-nia knaar ida halo prevensaun ba sira ne'e, utente sira ne'e, para ami bele halo komunikasaun ativu sira katak sinais sira ne'e bandu ona para utente sira tenke utiliza dalan ne'ebé maka lei fó dalan atu la'o tuir. Entretantu, kámera CCTV hirak ne'e hetan apoiu husi governu Xina, dezde kintu governu konstitusionál ne'ebé monta iha munisípiu Dili, Baucau no Bobonaro. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN. Tribunál Distritál Dili seidauk kontinua julga kazu Gastão de Sousa no Padre Martinho Gusmão, tanba hein resposta eskrita husi Sasin Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento. Ministériu Públiku liuhusi Prokuradór Jacinto Babo no Lídia Soares hatama ona pedidu ba tribunál hodi husu eis-ministra Justisa Ana Pessoa sai sasin ba kazu ne'e, maibé tribunál seidauk notifika defeza. Defeza Fernando Carvalho mós husu ba tribunál atu fó tempu loron 5 atu konsulta ho pedidu ne'e, tanba durante Ministériu Públiku halo akuzasaun seidauk arrola Ana Pessoa hanesan sasin. Aleinde ne'e, durante prosesu julgamentu la'o, arguidu no sasin sira seluk nunka temi Ana Pessoa nia naran. Iha julgamentu kontinuasaun ne'e, arguidu Gastão de Sousa la marka prezensa, maske verbalmente hato'o ona ba nia defeza, maibé tribunál fó tempu loron 5 ba arguidu hodi halo justifikasaun. Bainhira la halo justifikasaun, arguidu sei selu multa ho montante dolar amerikanu 50. Hafoin rona defeza no Ministériu Públiku, tribunál adia prosesu julgamentu ba loron 13 fulan Jullu, hodi hein resposta eskrita husi Sasin Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento. Antes ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-lima, kompostu husi eis-ministru Gastão de Sousa, Padre Martinho Gusmão, Diogo da Costa, Jordão Maria de Jesus da Silva Sousa, Férlio Afonso Badoloi da Silva de Sousa, ho artigu 295 husi Kódigu Penál Timor-Leste, kona-ba krime pekulatu. Carmelita Isaac, Tito Lívio, GMN. Parlamentu Nasionál deside membru Komisaun Permanente hamutuk 31, deputada Fretilin kestiona proporsionalidade AMP no FDD tanba fahe tuir partidu. Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura deside ona membru Komisaun Permanente ne'ebé kompostu husi bankada Fretilin, deputadu na'in 11, CNRT 10, PLP haat, PD rua, KHUNTO rua, PUDD ida, no UDT ho Frente Mudansa ida. Iha sesaun plenária ne'ebé hala'o iha Tersa loron 26 fulan ne'e, deputadu bankada Fretilin, Angélica Rangel, kestiona proporsionalidade husi bloku koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu no Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku tanba fahe tuir kada bankada partidu. Proporsionalidade ne'e ita-boot foti husi ne'ebé? Se ita-boot foti proporsionalidade ne'e ba partidu rua, Fretilin ho PD, ha'u konkorda tanba eleitores ne'e bá hili ami ne'e, númeru ami hatene. Be agora CNRT ne'e hira? PLP hira? KHUNTO ne'e hira? Tau proporsionál de'it ne'e. Agora, se ita temi proporsionalidade, partidu KHUNTO ne'e, nia kadeira lima. Mai tau iha ne'e ne'e ida de'it, deputadu ida de'it. I depois bá fila fali partidu ne'ebé mak FDD, ne'ebé mak ita haree ona sira rasik deklara katak sira disolve ona. Sira mós hanesan hotu fali KHUNTO ne'e. Ne'e mak ha'u hakarak husu esplikasaun rumus. Ita ko'alia matemátika karik satu tambah satu ne'e hira. Agora loos ita ko'alia matemátika satu tambah satu, kamu maunya berapa? Ó hakarak ne'e hira? Hatán ba preokupasaun ne'e, deputada bankada CNRT, Carmelita Caetano Moniz esplika, koligasaun AMP fahe bankada bazeia ba akordu pré-eleitorál ne'ebé aprova husi Tribunál Rekursu. Tanba ne'e, Carmelita sujere ba bankada Fretilin atu lori kestaun ne'e ba tribunál hodi hatene loloos nia legalidade. Uluk ha'u esplika klaru tiha ona iha ne'e katak AMP iha akordu pré-eleitorál ida ne'ebé ke klaru tebetebes iha ne'ebá, i hatete mós kona-ba kuandu eleisaun hotu, rezultadu iha Parlamentu Nasionál, AMP sei forma bankada ida-idak. I akordu ida ne'ebé ke AMP halo, ami lori ba iha CNE, i mós ba Tribunál de Rekursu. Em kooperasaun institusionál entre CNE i Tribunál de Rekursu, sira fó legalidade ba akordu AMP nian. Tanba sira haree katak la kontra prinsípiu demokrátiku ou kualkér prinsípiu ne'ebé ke konsagra iha Konstituisaun da Repúblika. I agora mai ami atu forma, ami forma ami-nia bankada ketak-ketak, be problema ne'e mai fali ita-boot sira mak fó fali, tau fali em kestaun. Be ne'e direitu ami ida-idak nian nu'udar ami-nia partidu. Ami direitu ami hakarak separa, ka la separa, ne'e ami-nia direitu. Ne'ebé ke tribunál de'it la kestiona, CNE de'it la kestiona, ne'e mak ami avansa ba koligasaun pré-eleitorál, ba efeitu eleitorál, hotu tiha ami forma ami-nia bankada ida-idak. Tuir akordu ne'ebé ke tribunál mós konkorda, la kestiona kona-ba nia legalidade. Estabelesimentu Komisaun Permanente ne'e pasa ho votus a favór 40, kontra 13 no abstensaun lima. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Durante tinan haat, PDHJ simu keixa husi públiku hamutuk 186. Keixa hirak-ne'e maioria mai husi kapitál Dili ho tipu violasaun direitus umanus no violasaun boa governasaun. Dadus ne'e Provedór Direitus Umanus no Justisa Silvério Pinto Batista relata, hafoin entrega relatóriu anuál ba Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé Amaral, ne'ebé akompaña husi adjuntu PDHJ na'in-rua. Silvério Pinto Batista hateten objetivu husi aprezenta relatóriu ne'e, nu'udar ezekusaun orden ne'ebé nia parte ho nia adjuntu halo durante mandatu tinan haat, bazeia ba artigu 46 kona-ba Estatutu PDHJ. Ha'u ho adjuntu na'in-rua mai aprezenta relatóriu ba iha Prezidente Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e parte ida husi provedór ezekuta nia devér, ne'e? Tanba tuir artigu 46 Estatutu Provedór nian, hatete katak tinan-tinan, iha fulan 30 de junho, provedór tenke aprezenta nia relatóriu, i relatóriu ne'ebé mak atu relata atividades ne'ebé mak halo durante anu fiskál tinan ida nian. Entaun, ohin ne'e ha'u mai ho adjuntu na'in-rua aprezenta de'it ba Prezidente Parlamentu relatóriu anuál 2017, Provedoria ninian, ba iha Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál. Ao mesmo tempo, ohin iha ami-nia diskusaun, ha'u husu para atu Sua Exelénsia Prezidente nia gabinete atu bele organiza mós tempu. Atu nune'e ha'u ho adjuntu na'in-rua ho mós kargu diresaun sira iha Provedoria atu bele mai aprezenta relatóriu ne'e iha plenária. Provedór Silvério Pinto Batista ho nia adjuntu na'in-rua sei remata mandatu nu'udar provedór PDHJ iha fulan Outubru tinan ne'e. Azinha Lola, Hélio Gaio, GMN. Eis-Ministru Planu no Finansas Rui Augusto Gomes husu ministru foun atu gasta osan kuidadu tanba projetu rai-laran la'o neineik liu. Rui Augusto Gomes rekomenda no husu ba ministru foun atu gasta osan Estadu ho kuidadu tanba projetu iha rai-laran la'o ho neineik liu. Rui Gomes sujere atu oitavu governu halo investimentu barak liu duké gasta. Rui Gomes mós informa katak Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2019 difisil atu ezekuta, tanba sei tranzitu husi line item ba programa budgeting. Eis-governante Rui Gomes ko'alia asuntu ne'e hafoin entrega relatóriu sétimu Governu Konstitusionál ba Ministra Finansas em Ezersísiu, Sara Lobo Brites, iha salaun Ministru Planu Finansas Aitarak Laran, Dili. 2019 ne'e difisil tanba saida? Tanba ita presiza tranzita husi line item ba program budgeting. Entaun, kada programa ida-ne'e ne'e tenke halo nia kusteamentu. Nia montante ne'e hira ba atu tau ba kada programa. Ida-ne'e mak ha'u dehan difisil ne'e. I depois, kuandu ita-boot halo kusteamentu ida-ne'e, ita tenke implementa. Ita hatene ona katak implementasaun projetus barak ke la'o neineik iha ita-nia rain. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan katak ita tenke kuidadu atu gasta osan. Di'ak liu ita investe duké ita gasta. Fundu minerais ita husu tiha ona, iha fulan Maiu, iha transferénsia 70 milhões dólares. Fulan Juñu mós iha transferénsia. 70 milhões. Porque ida ne'ebé ami husu em total, para atu aguenta mákina ida-ne'e labele tama iha krize, 250 milhões. Portantu, foin foti 140 milhões. Karik Exelénsia, durante ezekusaun do décimo sétimo governu, montante hira mak ita utiliza ona ba mákina? Tuir dadus horisehik ha'u haree, 403 milhões de dólares. Kona-ba orsamentu duadésimu sétimu Governu Konstitusionál ezekuta de'it pursentu 65, ho montante milhões 403. Celestina Teles, Ferri Soares, GMN. Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Inspesaun Jerál do Traballu, bolu urjente Reitór Universidade Orientál Timor Lorosa'e atu esplika razaun dosente abandona estudante durante fulan ualu. Inspetór Jerál Traballu, Sekretaria Estadu ba Formasaun Profisionál no Empregu esplika, objetivu husi konvida Reitór Universidade Orientál ne'e atu esplika motivu husi dosente abandona aula durante fulan ualu. Tanba situasaun ne'e lori implikasaun boot ba estudante sira hodi labele hetan matéria ne'ebé ikus mai organiza asaun protestu. Konvida Reitór Universidade Unital para atu rekolla informasaun liga ho kazu 393 traballadores no dosentes sira ne'ebé fulan ualu ona seidauk simu sira-nia saláriu. I ami ohin enkontru ne'e atu identifika problemas, kauza tanba saida maka sira 393 pessoas ne'e la simu saláriu durante fulan ualu. I iha problemas finansas universidade ne'ebé maka rezulta katak presiza iha enkontru alargadus ida ho fundadores universidade para atu foti desizaun ne'ebé maka di'ak atu rezolve tiha traballadór sira ne'ebé mak seidauk simu sira-nia saláriu durante fulan ualu. Reitór Universidade Timor Orientál ne'ebé prezente iha edifísiu Diresaun Nasionál Inspesaun Jerál no Traballu Balide hateten, nia mós hanesan traballadór iha Unital ne'ebé la simu saláriu durante fulan ualu, hanesan mós dosente sira seluk. Nia mós informa, dezde inísiu harii universidade refere, fundadór sira la iha investimentu, maibé depende ba propinas estudante. La'ós sira seluk de'it, ha'u mós dosente, ha'u mós dosente ne'ebá. Portantu, la'ós ha'u maka tenke fó resposta. Ha'u maka tenke fó resposta. Porque iha universidade ne'e kotuk ne'e, ema fundadór sira maka tenke responde, não é? Ha'u kuandu hetan difikuldade, ha'u tenke halai ba fundadór sira ba universidade ne'e, para hamutuk ha'u bele rezolve. Entaun, hori mai rua, ami reuniaun tiha ona. Tanba estudantes ezije, dosentes la tama. Direitu, korretu, tenke ezije duni. Se buat ruma falta, tenke ezije duni. Agora, dosente la tama, tanba saláriu em falta, tenke ezije duni, direitu, tenke halo duni. Entaun, ha'u komu ema ida ne'ebé maka hamriik iha universidade nia oin, depois ha'u tenke bá hateke ba ha'u-nia kotuk, porque ha'u fundadór sira-nia kotuk. Ha'u tenke bá ko'alia sira. Entaun, hori mai rua, estrutura Unital ho estrutura Funatil, Fundasaun Asuwa'in de Timor-Leste, ami tuur hamutuk ona, hori mai rua, dia 25. Reuniaun tiha ona, ne'ebé ke deside ona katak, sira dehan katak dosentes a mais iha universidade, ne'ebé maka tinan-tinan osan ne'ebé maka universidade hetan husi be reseita ne'ebé ke hetan husi be estudantes la to'o. Entaun, sei hasai balu, i dosente sira mós balu hakarak sai duni. Husi reuniaun ne'e, Inspetór Jerál do Traballu no Reitór Universidade Timor Orientál deside loron 1 fulan Jullu tinan ne'e atu halo enkontru ho fundadór UNITAL, Lere Anan Timur, hodi buka solusaun ba problema refere. Antes ne'e, estudante UNITAL halo manifestasaun hodi ezije ba fundasaun atu hasai reitór, tanba konsidera la iha kapasidade atu jere instituisaun ne'e. Azinha Lola, Joanico Pinto, GMN. Bispu Dioseze Dili louva no apresia servisu Unidade Polísia Fronteira Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, maski ho kondisaun difisil. Apresiasaun ne'e Dom Virgílio hato'o bainhira vizita no haree direta kondisaun UPF iha Cruz Boot, sub-rejiaun Passabe. Durante vizita pastorál loron haat iha Oekusi, Bispu Dioseze Dili Dom Virgílio do Carmo da Silva vizita mós postu Unidade Polísia Fronteira ne'ebé lokaliza iha Cruz Boot, sub-rejiaun Passabe. Durante vizita, Dom Virgílio apresia no louva servisu pesoál UPF ne'ebé maski enfrenta difikuldade, liuliu rai-malirin, edifísiu ne'ebé kondisaun la di'ak, inklui kondisaun estrada ne'ebé la di'ak, maibé halo nafatin sakrifísiu hodi asegura nasaun. Uluk nana'in ha'u fó parabéns i ha'u louva servisu ne'ebé sira halo, tanba sira dedika duni sira-nia an. Tanba ohin hodi rona sira, sira tenke balun hela, husik hela família, sira tenke mai servisu iha ne'e fulan tomak ida, depois bá hetan loron lima ba sira-nia férias uitoan, maibé dedika an tomak iha ne'e, ida-ne'e hatudu an primeiru sira-nia espíritu sakrifísiu ninian. I espíritu sakrifísiu ida-ne'e mak louva tebes, i Timor ohin loron loos duni, ita tenke apresia i tenke fó nafatin apoiu ba sira ne'ebé dedika sira-nia an, dala barak iha kotuk, ema la haree, maibé sira-ne'e servisu, ita dehan katak servisu matan-mean ninian ba rai ida-ne'e nia di'ak. Hafoin haree direta kondisaun iha fatin ne'e, líder másimu Dioseze Dili enkoraja membru UPF ne'ebé hala'o knaar iha fronteira atu fó ezemplu di'ak ba timoroan sira oinsá aprende dedika no sakrifika an ba servisu nasaun. Lolita Cabral, Jaime dos Santos, GMN. Responsavel konsultór Igreja Aimutin, César Vital Moreira, esplika, kompañia Sinoma CBNI husi Xina kompleta ona konstrusaun faze estrutura ho pursentu 70. César Moreira esplika, konsultór labele kontinua kontrata kompañia Sinoma CBMI husi Xina atu finaliza konstrusaun ne'e, tanba la iha koñesimentu. Tanba ne'e konsultór loke hikas konkursu no kompañia Arta Dili mak manán, tanba iha duni koñesimentu kona-ba konstrusaun Igreja Katólika. Empreza CBMI ne'ebé empreza estatál ida Xina, nia mak kaer ninia estrutura. Projetu ida-ne'e ami fahe ba rua. Ida iha relasaun konstrusaun estrutura, ne'ebé oras ne'e finaliza ona, ida seluk ne'e finishing. I ha'u kontratu ne'ebé igreja halo ho Sinoma CBMI, nia finaliza ona nia estrutura, ne'ebé servisu ne'e to'o ona 70%. I oras ne'e ami halo hela kontratu ba empreza ida naran Arta Dili, ne'ebé husi Surabaya. I nia maka atu haree kona-ba ninia finishing tanba igreja ne'ebé ho kategoria ida hanesan ne'e, se ita ko'alia ninia finishing ne'e hanesan otél karik klase, pelumenus bintang lima. Tanba ne'e ami tenta atu kuidadu ho ninia finishing, buka ema ne'ebé skill, empreza ne'ebé ninia skill ne'e iha duni kapasidade atu halo servisu ida-ne'e. I ami foin halo kontratu mais ou menus fulan ida ona. Ita-boot sira hatene katak Indonézia férias loron Islam nian ne'ebé fim do mês parese sira mai ne'ebé prinsípiu fulan oin sira bele hahú fali servisu ida-ne'e. I komesa tama iha ninia finishing ne'ebé ami para iha motivu rua. Ida, tanba estrutura ne'e mak finaliza ona. Segundu, tanba kontratu ne'ebé oras ne'e ami halo ho empreza ida foun naran Arta Dili, iha relasaun ho férias, maibé mós, tanba ida-ne'e iha relasaun mós osan ne'ebé duodésimu i to'o agora igreja foin simu 50 mil. I kontratu ne'ebé ami halo hamutuk ho sosiedade sivíl ba duodésimu ne'e, loloos hamutuk 180 mil ne'ebé sira promete. Ami asina ona 90 mil, mais 50 mil foin sai. 40 mil seidauk sai. I ha'u hanoin katak ita ko'alia kona-ba igreja ida boot hanesan ne'e, ita ko'alia osan 40, 50 mil, ha'u hanoin ita la halo buat ida. Tuir akordu ne'ebé konsultór ho governu liuhusi Gabinete Sosiedade Sivíl katak, apoiu ka fundu ba konstrusaun ne'e ho orsamentu hamutuk dólares amerikanu 90.000. Maibé governu foin transfere dólares amerikanu 50.000, no konstrusaun atinje ona porsentu 70. Projetu ne'e hahú iha tinan 2016, ho traballadór lokál hamutuk 30, no xineza na'in-haat. Celestina Teles, Ferdi Soares, GMN. Prezidente Tribunál Rekursu hateten Tribunál Rekursu Timor-Leste sei sai uma-na'in ba enkontru Prezidénsia Tribunál das Contas, CPLP. Reuniaun Prezidénsia Tribunál das Contas, Komunidade Países Língua Portugeza, CPLP, sei hala'o iha Dili iha fulan Setembru, tinan 2018. Enkontru ne'e sei partisipa mós husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Deolindo dos Santos hato'o deklarasaun ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu do Governu Dili. Eventu ne'e nu'udar eventu internasionál, tanba ne'e Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, husu mós apoiu husi xefe governu atu bele fó susesu liután ba reuniaun ne'e. Pedidu ida ba Sua Exelénsia katak, iha tempu badak nia laran, ita sei realiza eventu boot ida ne'e, ne'ebé ke Prezidente Tribunál Konstitusionál, Tribunál Kontas CPLP nian, ne'ebé ke iha kazu ne'e Tribunál Rekursu, ne'ebé ke asume hela servisu Câmara de Contas nian, sai membru ba organizasaun ne'e, entaun ita sei realiza eventu ida hanesan ha'u dehan ne'e, iha fulan Setembru nia laran, iha Dili. Entaun, iha ne'e maka ami husu mós disponibilidade ba Sua Exelénsia nian para ami bele halo, iha mós programa balu bele realiza iha eventu ida-ne'e. Hamutuk ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Oinsá Primeiru-Ministru nia hanoin ba ida-ne'e? Kona-ba ida-ne'e, Primeiru-Ministru fó resposta ne'ebé ke pozitivu tebetebes, tanba eventu ne'e primeira vez mak ita sei realiza iha ne'e. Depois sei hetan mós apoiu másimu hosi Primeiru-Ministru nia gabinete. Partisipa iha reuniaun Prezidénsia Tribunál das Contas mai husi nasaun CPLP, kompostu husi Portugal, Brazil, Angola, Guiné-Bissau, Mosambike, São Tomé Príncipe, Cabo Verde, Timor-Leste no Guiné Ekuatoriál. Entretantu, Timor-Leste sai membru Tribunál das Contas iha sétimu Asembleia Prezidente Tribunál Contas iha Lisboa, Portugal, outubru tinan 2012. Maia Gusmão, Ferdi Soares, GMN. Fasilidade inklui lampu Parke Adobe Aventura Luak Manufahi la funsiona, tanba hetan estragu husi ema deskoñesidu no animál. Serimónia tinan 100 Adobe Aventura hala'o iha tinan 2012 iha Luak Manufahi. Iha altura ne'ebá parke ne'e lakan navilan ho lampu kór oioin, maibé agora nakfilak ba nakukun tanba fasilidade sira hetan estragu husi ema deskoñesidu no animál. Atu asegura fasilidade hirak-ne'e husi hahalok irresponsabilidade ema nian, autoridade munisípiu Manufahi koloka ona seguransa na'in-haat ne'ebé kontrata husi Ministériu Administrasaun Estatál. Maske nune'e seguransa na'in-haat ne'e la natoon atu asegura no kontrola hotu área Parke Dom Boaventura ho nia luan kuaze hektares 23. Kona-ba Parke Dom Boaventura, primeiru maka serimónia 100 anos ne'ebé halo iha 2012. 2012, depois de serimónia ne'e hotu tiha, iha momentu ne'e karik parte administrasaun hato'o kedas proposta ida ba iha Ministériu Administrasaun Estatál, iha momentu ne'ebá. Entaun Ministériu Administrasaun Estatál, saida mak ita halo primeiru, administrasaun munisípiu halo, oinsá atu konsagra fatin ida-ne'e para ema labele tama, ou animál labele tama ba fatin ne'e. Entaun ita tau guarda na'in-haat iha ne'ebá. I husi duni orsamentu munisípiu ninian, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, i selu ba guarda na'in-haat iha ne'ebá. Ora, depois de ida-ne'e, tanba iha komunidade entrega rai ne'e 23 hectares. Ora, 23 hectares, ita-nia hanoin ne'e, husi parte munisípiu hanoin katak, husi 23 hectares, atu halo moru, moru halulas 23 hectares ne'e. Para atu nune'e, para ita bele konserva fatin ne'e ho di'ak, para oinsá para ita bele halo planu di'ak ida, halo master plan di'ak ida para atu dezenvolve área ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Ministériu Turizmu, José Filipe Dias Quintas, hateten, Ministériu Turizmu sei dezenvolve infraestrutura báziku Parke Dom Boaventura sai di'ak liután. Ministériu Turizmu tenke dezenvolve Parke Dom Boaventura tanba konsidera hanesan fatin istóriku ne'ebé turista sira sempre hala'o vizita. Ba Parke Dom Boaventura ne'e, ha'u sente Ministériu Turizmu sei haree, tanba ha'u sente ne'e mós sai hanesan ikon ba nasaun nian, liuliu mós ikon Same nian. Ema kuandu mai halo vizita Same, sira sempre hakarak boot vizita ita-nia eroi boot Dom Boaventura nia estátua, ne'ebé sai hanesan fatin istóriku. Maibé ha'u sente presiza dezenvolve di'ak liután infraestrutura báziku sira iha ne'ebá, tanba ha'u sente komunidade mós komesa kontribui, sira fó 23 hectares ba governu. Ne'e signifika katak populasaun sira iha vontade di'ak atu kontribui ba dezenvolvimentu turizmu liuliu iha Same. Seguransa na'in-haat ne'ebé destakadu iha parke ne'e, aleinde asegura, sira mós kontribui hodi hamoos du'ut iha parke refere. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN. Hospital Nasionál Guido Valadares transfere pasiente fase raan na'in 14 ba estranjeiru, tanba mákina fase raan la sufisiente. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Aniceto Barreto, fó sai asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Nia dehan pasiente hirak ne'e tenke transfere duni atu halo tratamentu iha estranjeiru, tanba mákina fase raan iha hospital refere la sufisiente. Ba oin ita sei loke tan estensaun ba sentru fase raan hemodializa, hodi espansaun ninia fatin no mós aumenta fasilidade, inklui mákina fase raan nian, tanba montante pasiente ne'ebé mak aumenta kada tinan ba tinan. I depois agora daudaun ita sei pasiente, mais de 14 pasiente ne'ebé mak ita transfere ba liur tanba ita-nia mákina la sufisiente. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Aniceto Barreto, rekomenda ba oitavu governu konstitusionál, liuliu Ministériu Saúde atu atensaun ba problema ne'e, tanba ema nia saúde importante. Mákina fase raan ne'ebé Hospital Nasionál Guido Valadares uza hamutuk 10. Kondisaun jerál edifísiu Hospital Nasionál Guido Valadares mós ameasadu no presiza atensaun husi governu, liuliu presiza halo reabilitasaun. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN. Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, Mário Ximenes, promete antes hasai komunidade husi sira-nia hela fatin sei prepara uluk kondisaun. Diresaun Nasionál Terras Propriedade sei la hasai direta komunidade husi fatin hirak ne'ebé tama ona ba planu governu atu halo konstrusaun ruma, tanba tenke prepara uluk kondisaun. Tanba ne'e Estadu sei haree fali despaxu tuan husi governu anteriór atu hasai komunidade iha parte Aitarak Laran, Asrama Polísia Caicoli, Merkadu Comoro no seluk tan. Ne'e programa governu anteriór ninian, ne'ebé iha tempu ne'ebá hakarak atu hasai sira tanba iha sidade, iha ne'ebá mós edifísiu boot ida ne'ebé mak Ministériu Finansas nia edifísiu mak iha ne'ebá, no haree tuir vizaun sidade nian ne'e la di'ak duni. Ne'e maka governu anteriór haruka atu hasai sira. Maibé ba governu atuál agora, to'o agora ami seidauk iha hanoin, iha programa ruma para atu hasai fila fali sira, maibé ami sei haree fali ba despaxu ida tuan ne'e, sira hasai ne'e uza termus legais saida mak sira uza hasai ema. Maibé ba ha'u, ba Terras e Propriedades, hanesan reprezenta Estadu, ami haree fila fali oinsá atu tau ema sira-ne'e tuir nia fatin. I dala ruma ami sei haree mós kondisaun ruma ne'ebé para kria kondisaun ruma maka tau fali sira antes ke ita sai. Diresaun Nasionál Terras Propriedades ninia planu iha tolu ne'ebé sei implementa durante tinan 5. Planu hirak ne'e mak hanesan sei haree estrutura organograma ne'ebé Sekretaria Estadu sei forma Komisaun de Terras no sei halo jestaun utilizasaun ba rai. Planu hanesan agora, ne'e, ami mós foin mak simu pose, ne'ebé planu agora tuir hanesan Sekretaria Estadu nia planu primeiru ne'ebé nia atu maka primeiru sei hadi'a uluk estrutura orgánika iha Sekretaria Estadu nian, para transfere fali forsa de traballu hira mak iha ne'e, tuir ida-idak nia espesialidade, tuir ida-idak nia esperiénsia, tuir ida-idak nia badaen, ne'e para tau fali tuir estrutura, depois ne'e hotu maka kada ida-idak bele hala'o servisu tuir nia kompeténsia, i servisu sira-ne'e bele la'o di'ak tuir ita-nia hakarak. Ne'e ha'u-nia prioridade primeiru maka ne'e. Prioridade segundu, iha Terras e Provas nian maka ne'e, tanba ita-nia lei rai sai tiha ona, aprova ona, promulga tiha ona. Agora mak ha'u-nia prioridade segundu, ita presiza haree fali atu forma Komisaun de Terras. Forma Komisaun de Terras ne'e para parte hotu ne'ebé importante hola iha laran, hola parte iha laran, ita haree nia prosesu no prosedimentu tomak atu atribui títulu liu sertifikadu ba ita-nia sidadaun sira, tuir lei haruka. Antes Diresaun Nasionál Terras Propriedades fó títulu rai ba komunidade, diresaun sei haree uluk estatutu rai refere. Albito Alves, Tito Lívio, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e nian. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.